ekenyugwa keri ya Chrome vodka ekenyugwa kirikie ya taskalaga mbarenga babege tubone ga taskalage mesa wekango taskalage mesa bona iga eline go chang tare go chaga bunyiraga na ki mbuzi choma nere gari. By the way, mbuzi choma nere gari ekero kwe bwatira mbuzi choma buno yo mungwana yo bwatira mbuzi choma yae igeko begento kiamana sana mungwana. Thank you so much asokora mbuzi choma yao tubasukubangana ki ayo manyenekera kwa gore chigini si sano igabu asemesa gabu ngo koretera bona ngo koretera tuli egento ekoro kungana ki mbuzi choma ekwota igabu asemesa tubasukubangana ki biegwa binde mbro bona gatukonya kuvua tukagaiga ekate si company yenene ya East African Breweries Limited egento kenden kelingana ki ekenyugwa karigo gutanguna kanyuge kege kero kwa beire nabogo go rabasani ekero mo karanstina basani aba minoga habo kwero kwa renga na kikwa beira sininiga tebi musani bwate gini siyiga kanywange gini siyiga igeko be ntegia sana. So now ekero bwate bona iga taskalaga balozi ebina bibi nzogo kwa ndobot kubwara roga iga ime ya Windspark Resort ekero bwate taskalaga na balozi tingiza balozi tingiza balozi na punguza makeki sawa. So kwanyu make karigogo tanguna my friend. So MSA you wanna get balozi na hata wangana kimutingize balozi tingiza balozi na kuja kwa hiyo meza sasa mtingize balozi ngapi ziko kwa meza toigweti Sawa, tikata kwa reiga. Si ati niko na mchezo. Hapana, niko serious. Umetingiza balozi? Tingiza balozi. Tingiza tu balozi. Na by the way, ngoja kidogo. Sasa hii hapana ya balozi na wapatia. Nimepewa hii kwanza nipatie mtu akona birthday. Nani akona birthday? Nani akona birthday hapa leo? Watu wa birthday. Hello? E birthday ngo bwata lero. Ororioyo. Omonto you are so lucky you wait end month. Nituko. Mr. Director. Bado sijaona message. Birthday yao. Nituko ya olio kwa Burundero. Ya. Eyensa ngapi litangani? Chinsa ose nkoligere lesi mnimbwata ngomba nonta koraga simuna morogi. No. 2045. Igonsa ngapi? Yunsa 245. No, birthday yao ndi yarenge. Yarenge rero saa 4. Mambie gakare. No, kwa beire. Akali saa hii, omato. Saa Ekene emiaka irenga bona igabona igogotana emiaka ngotana saa 32 okay mugambi 32 igotogotera happy birthday kura tigana rako boria keki ngayere keki ngayere keki namaru Bitanga ni before ntatenda ra confirm ngana kile birthday yao
Goetera so korigerelinga na kiayo mwanyenega na kindero ibuire. Go chanda SMS agari ngo bwato kigeni kunyuwe kiga nyore ko ibuire litukirigaria rero. Sawa sawa go chanda SMS agari bona iga ngo bwato kira because nyore ngana kinyore ne bati. Rega kibona iga etore live ensemeli ya KISII FM digital YouTube nabona iga asebali bona iga bata etego tumama kwani gochia sero edio bona iga kwa natore live eline mutuma kwani gochia sebali mwanchi tegari nkagari nabogo tumira no ne side chiki yao mtanga na how are you so ijana kana kia yon speaker kore tu bona bona ebia yegambo atagega since 1922 ebia ya Tusker laga ebia bona iga ya manyana bona iga ekara kwanye bwatere okonye siba ijana kana kia yega tego ne bia erosiri nande ikiranite ekera erosiri bakiga ikirana erosiri kurwa se company ya East African Breweries Limited tubase kwibanga naki ebinyugwa ne binge bona Gilbisa abantu bali banjite Chrome Vodka abantu bali banjite Captain Morgan Gold ayon spigo samaru ayon spino wali gali ase counter gali so hango gali nyoragana ki mbuzi choma no ile gaiga kwara tanga ni mbuzi choma nsiga ya kwa manyago sibege nteke gali so in the meantime kosa right eralie motaete Mr. Songosia Ninguriete ke mankurume 1 2 3 kamata wengi wape wapatie daktari wa sweti wengi wape daktari wa sweti abana sungusia totere bono dagitari abana sungusia totere bono dagitari dagitaba sweti koru ari bono bojari dagitaba sweti koru ari bono bojari ibu murinda koru ari bono bojari ibu murinda koru ari bono bojari angena suneka koru ari bono bojari angena suneka koru ari bono bojari daktari nyasa kurende daktari nyasa kurende obe akunga tambo nonyiwe tabo umwana kuyurwa awe bori wa morenda umwana kuyurwa awe bori wa morenda uno yibori twebo morenda wakamorenda uirwe sukuru abarimu bamosomya nyangoge primary daktari ragaeta university Nairobi yoragakora bajoro medicine daktari ragaeta bajoro busajari daktari ragaeta daktari nyasa kurende daktari nyasa kurende Konya wana wando waito Katuma kisuma konya wana wando waito Katuma naya konya wana wando waito Katuma siaya konya wana wando waito Katuma nyamira konya wana wando waito Ario mapeya konya wana wando waito daktari nyasa kurende daktari nyasa kurende
ndagitari gakobara ligumba likolie ndagitari gakobara osinya konyoro mwana ndagitari gakobara oiseko bimba yenda ndagitari gakobara oiseko bimba yenda ndagitari gakobara ndagitari nyasa kolende ndagitari nyasa kolende ya maene vale no mogoko Audio nema maene vale no mogoko Osuru butiza maene vale no mogoko Itagiracio que vivo vale no mogoko Chosubatio yara maene vale no mogoko Chaneti mora maene vale no mogoko Panasungusia maene tore no mogoko ndagitari nyasa kolende ndagitari nyasa kolende Sueti kuruga linsalia no mokon ise kabanga agua kulito borio motue bas au kuiroko barangora au kulikera mariogo wagenda kakwa buena fini ya baba ono daktari ganteliga nero bwate riogo li burere bwa ukimwi Ganteliga mbasacha mbamura mbasae asemuaika gadosi bejise jeito abaiseke abarembo masasekia ngobangina sieke vita nari rioka DJ Ras que baba Bosira maiga ya baba DJ Darius karibu sana ndani ya nyumba hero 1 2 3 kamata
MC Masai. Wapi makofi ya kosa kosa? No. Aye. Yareso. Ngaki wata ka okore. Mbia mwana na baminto. Omwana naraiga ochonyorekana rero ogorukunansi. Oivoru boni iga lakini karakerende oitire bote ndigwate twe. Aro. Aya, omwana oyo na ivore tukarake lakini enda mangana yande no maete buna bya ibintu byale okorukare. Kare. Gotarerete anko yao. Omoisio ise gotorobanio gose nyomba anko yao ruegasi na bako iguna agantu nkare gatioka iga urosiririgete. Lakini siku hizi kurubata chaka kutumia Sprite na Crest tokunyara koigwa. Aya, omwana onansi nabwate birthday naende gakyo sabanga ki ntoko mukwanira naende ruo okuna abagaka chinderu naende twanyorekera kunia abagaka chinderu otiga gokuna abangina chimbere bono ntubwati bokongunya gusira atebete mugenda zake omogaka wa Murambezi bono ntubwati waswazi. Yes. So kurugorana na twachire bakaiga abantu mbare twatagete nga omosaja. Yes. Omosaja nyambati lakini akainyamba bitu bikaenda bagega matero konya para koro kune sere kote bara baga bitu chingende ne chinjinga na mata agarere mubwate ziba barere kakita bara. Aya omwana oyo tigamo sabere genteke mbwatere kwende etoko babengi yake elinde monyoro musiki abana mtu gose bono. Yes. Gose bono. KISII FM. KISII FM. KISII FM. KISII FM. East African Brewers is tuende kazi. Sana channel kwa sota kwa nara kidede. Ano. Na ebeke gento imebuya. Na to konya kali gento kwa rosi we yanga. Wate ni gente se gakaba. Botambe ya mosongo sabunura ire maige mburi tatwa. Ligere limbo songo tore tuete kabisa. Basacha mbari bago jakurwa iga baso motaro. Naende bwobuye kende sana. Kibago ikanyombo mwako mintomba seligwa. Nga baendege sonese bwobi inderio ebwobi yabe bwate ebwata liberera. Yarire omwana oyo ogorokunansi ndera iboletwe tomo tayaya ngoko nyiwari nande ligere libuna atara gesogono oranyara libuna atabekeketa botambe jitari ntwa kangwaniria keta bakaba minto mwana oyo gagetengania ya toto kora ligere liebundi ego chikomo chararera ya nerengo konywere tobaza kumurimbania ko angararie kyogo kiaye nande getieli munegete kyo motiokia eso mungwano yao chikoe gwenseme ya bene botambe Adamu naifu lakini mono Adamu akaligereria aliese shamba ya Edeni chingi chigo akane kwere ukobolio mwakanako tate nyasaye nanje nkwale kondole mabira onge munganyi nanje nebisa nera kaego lakini akatebuna ya binde bitokuliere gora oikuliere nsaria esense ya ligereria yento ketaranyora bwa botambe kero kimasanga ya torwani onde kwanyorera bukato ya bande iguru atara ongo kana botambe ngoromwagero ngoromwaga masanga ko bibiri asiareretwe ekareta bana timorwanera engakule jijire mutu aiga mobaza kurwana bana bamintu tigatoka nyomongina amano mojaja kwa ko oyora soimi nagosiara bibiri tigachinsaria tifero bianti omuchimanoke
naende bwate bunaka naende butambo kuranga mukungu marusi bura butambe ngandito ya muchire mutwe Rusia busonga aiga embera aiga ne nyinge roro mwana we bwate birthday kako Rusia kwende ekende kako weka ebugengaki chabali DJ Karaiga. Now. Karaiga. Thank you. So, courtesy ya East African Breweries Limited. Babo mentru gaiga ekwote ndebo na tuwateba. Na ndegi wata komentu. A t-shirt no viare. A t-shirt nero. Na viare ne t-shirt. Mongera a t-shirt nero. Ndoro range ya mabwe. Monto. Mo. Kwaza bandi yete bwati monto le boza. Ingo makambo. Obi tigamo t-shirt. Tigamo bona kwaena na. Tinko monto nje. Ai. Korumaega, bwata korumotue, korumotu. Motu, ebinto motu. Beka antake. Okongusa kujumuino na elieta ndira. Ande epia skagocha. Karune chube stage. Yes. Manager. What a t-shirt you DJ Yabarevi. Security. Yareson. DJ Yabarevi. What a t-shirt you wear kane? Yes. DJ Yabarevi. Aki. Tokonye. Right. Ebiera igantaska. Ebiantaska. We toka kwanza stage na chupa bwana. Toka kwa stage na chupa. Sawa. Na gwanje demo etakota eti omonto uyo. Bwana bwirwa nilize demo etakota eti. Naoneka mungu kiasa ganke ikoke. Bwana ngaziki. Iranise. So buna tuwate bagana kiokogoro muzingo gilbisi kaiga tukomente kuotende na anda tukomente pamoja na t-shirt ngona anda bona iga ogoro muzingo nde momente gente yokoro kungana ki echoma kwota echoma kwota karibu sana yes ande gwaja ne pigi ebusa ne njinga yes aba bwasalili ngaina asalia omwana ono wo Molisia mwana ono wo Molisia ebintu kwa mutwekire so tigatukoreiga ensemeiga ya KISII FM digital YouTube jirana kaya mwenye bona iga na bokogora amaru wao onyare go enjoy pamoja na basani wao na bogo enjoy pamoja na basani wao ekerukogora bona iga amaru go tra ase counter gari go segna bokorangerie weitaga iga chiwete twa chiboiga iga chibegete t-shirt cha KISII FM na boko morangere bona iga akoi Guinness go sakoi Balozi go sakoi Chrome Vodka go se akoi amaru akorokunga na kitaska laga so umongwana naro rio bwate birthday gari mongere bie beke bie ria mesaga ari mekenye bubara yes mobekere mesaga ari yes Nathan makia ya ukwana erorieye nchugo chokwanega tenenaga kwasa kata tikiti kwasa yes tigamona chere ticket yeyo yes kegaraga na ki okorre magana tigamona chere ticket no na chae gwate magana kino bwate chimbunche ya na chae koraiga tigankorwere nkaigoga tigankorwere 200 nayo mente 300 taribaigo kwasa igugwa nchugocha anyway Nyaragana kia tulega iga KISII FM kaya magusi East African Breweries Limited Tingiza Guinness
twende kazi nayo. Wewe wape Wind Spark Minnesota kwa sekosa. Take it over. Twende. Anazungu siga togo tera no moko, tera masikani na uete. Anazungu siga togo tera no moko, tera masikani na uete. Tanga unaweza nocho mundago sumutaka, enocho mundago sumutaka. Nawa manyerero mwenge waigo no mutambe, gosomo mwamu gosomo sota. Nawa manyerero mwenge waigo no mutambe, gosomo mwamu gosomo sota. Twara masikani no mogo tu gosomo mwana, eno mogo tu gosomo mwana. Mascaninaro. Tiga na mangana yo semia, tiga tunyora mashabiki aito. Tiga na mangana yo semia, tiga tunyora mashabiki aito. Wali waya wate korwa nyumba na seba gutara, korwa nyumba na seba gutara. Oya boge daria boge tutu manga chache, mama tosha alisichae. Oya koge da kembunyari wali chache, siri wasimoga kama kuri. Enyama eno saba julia siema kuri, ego como nyoro mongera maiga. Oya koge da ese moya nyamira tete, yo se buka undoro makuri. Oya koge da yanyango vai fagitori, ekwania anko evanisiorina. Oya koge da yanyango vai fagitori, kwania anko evanisiorina. Yarana, kia baba. Danieli uroko babu bono no nyigwete, ekuru igaria semo ya keroka. Wesiri yumanga kuru manga garie namba, eno musani omone no sungusia. Yazita zimoka ya mujama no nyigwete, abangwana batumberi bupesi. Omoru yumuka ya jasta sigira disi, kuru igaria mishoni gekano. Evanisiyo kondene tereba yechigari, abangwana batumberi bupesi. Benadi mururi umanu abano mungwana, nenda sigeta bari mibonsi. Nashuni yale nyundo wano no nyigwete, abangwana batumberi bupesi. Nashuni yale nyundo wano no nyigwete, abangwana batumberi bupesi. Sweetie, sweetie, yeah. Yeah. Adi generous, kia baba. Hero. Chupa, chupe. Tengariuka, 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 tengariuka. Ana baba. Nico, Nico, wapi Moseti? Ano minto. Pero me kege ni que van a sungusie. Ya como ñora chara no mokwa.
Mashabiki tukurwari abosongo emoko monyora charano mukwanye abamura bangwana mukwanye charana baba koko monyora charano mukwanye aye tata nikorasi aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye babedina aye ingoroche koko monyora charano mukwanye aye nikorasi aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye tata moseti aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye tata fini aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye tata masai aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye tata mekenye aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye tata nyoreso aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye tata nyoreso aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye mheshimiwa aye no mungwana koko monyora charano mukwanye aye mheshimiwa aye no mungwana koko monyora charano mukwanye DJ Dariasi aye no mungwana baba koko monyora charano mukwanye abamura bangwana inwe na bangwana koko monyora charano mukwanye Karo aye no mungwana koko monyora ekaru mukwanye koko genda nyamira umukwanye karo baba koko monyora ekaru mukwanye aye tata nyareso umukwanye karo koko monyora ekaru mukwanye aye tata charana umukwanye karo koko monyora ekaru mukwanye aye tata masai aye no mungwana koko monyora ekaru mukwanye aye tata moseti aye no mungwana koko monyora ekaru mukwanye tengariuka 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 atei kia baba 1 2 3 kamata Ingia kogere visiva wajite gotomania bamura bakegogi Ingia kogere visiva wajite gotomania bamura bakegogi Ega konyora charana wate valere wajite
ego konyora te iwate banere wajete visiva ego konyora eriki wate banere wajete ego konyora dariasi wate banere wajete visiva ego konyora charana wate banere wajete ego konyora masai wate banere wajete visiva oto etaniore anyare totarika bangaini kangaye visiva kwagerete tuitane anyare totarika bangaini kangaye visiva kwagerete tuitane tugateberera ni urungi tukaiwana itokamanya mangana yaba isikina barigo itokamanya mangana yaba isikina barigo ibisiva Oike visiva yumanye taribuya ekero gotumania bamura bakegogi ekero gotumania bamura bakegogi visiva Aite abana bakegogi titulina magana mange igororiao Nainte abana bakegogi titulina magana mange igororiao Konyaye visiva kwagerire tuetane igororiao riukae visiva Nainte abana bakegogi tutageti tuetane igororiao riukae visiva tuangire Watu achingo maseyo vesia mura Hero Ekero to inyoire miruka Ekero to inyoire miruka Tuarenge na babu Tokamaja watu achingo maseyo vesia mura Magorona magendi charana kanusia miruka Kachiago tene na nyake yunga chaka wetinye vigeri
chago tene na nyake yunga jaga wetinye vigeri. Hero. Omo jone kabimba magoro. Omo jone kabimba magoro asigoro liao. Ende yane achiro mogongo aseyo vesia mura. Omo jone kabimba magoro. Omo jone kabimba magoro asigoro liao. Ende yane achiro mogongo aseyo vesia mura. Tengariuka. Yeah. Ita simano. Yeah. One, two, three, come on. Jioni di antere gignore Jioni. Jioni di antere gignore Jioni. Kakiwa jete igari se moye konge. Kakiwa jete igari se moye konge. Garenge naye ijamona mugeni. Garenge naye ijamona mugeni. Nawe yo amone.
nanga utaragenda yokanga dure siyao utaragenda yokanga dure siyao kakokwa eri kagotiga na nyasaye kakokwa eri kagotiga na nyasaye ayogante byango tomereriruwe ayogante byango tomereriruwe okorinyora ongiraneria machiu okorinyora ongiraneria machiu vaya sana Jibutina Jieni ya nyora Kanyama Jibutina Jieni ya nyora Airana gaitana una bona e wateveje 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 Ingene posta voy a jetin coñora Ingene posta voy a jetin coñora Quiero la songa, suenan ellas. No vaya mami oro, era no are. Ongera no are. Masai. Hey. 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 Kwasa. Anyway, enyoragana ki hii yote tuko hapa kwa hisani kubwa ya East African Breweries Limited. Nyorangana kiaja manyana mwana igekero bwatete Guinness yao gabwe mesa gosekero bwatete Tusker Lager mesa gabu Balozi yao gabwe mesa Gilbis yao mesa gabu baro wako nyumbaka KISII my friend. Inakuwa safi. Cheers iga, by the way. Cheers iga bona iga. Tot ne glass iga abwa semesa bona iga mosange pamoja na basani ba mino gabu. So in the meantime
In the meantime, waiganyiraga na kie band bado iko strong na bado naambiwa bado choma bado iko choma bado iko na ni mbuzi choma na ni mbuzi choma. So kama ni mbuzi choma kwara tanga ni gari nsali foundation. A foundation negento kia muhimu sana. Sawa sawa. Veke foundation na alafu kuruga bumanya goitorora egile biskia okurugoro gari kiregento kia manya kwa babu ya sana. Jikoni gari nyoraga kiendagira bado ro ndagira nere jikoni gari egento korankiringa na ki waiter ritkoria roga igebegete a t-shirt ya KISII FM. Igebegete t-shirt ya KISII FM. Murangeli motebiga na ki waiter lete maji moto, lete ndimu, alafu nilete na Gilbis mzinga, lete na Gilbis quarter, lete balozi, lete Guinness smooth. Yote 9-10 tawa tabanga na kia yonsipi igakoro tukucha sori pamoja ni company engima ya East African Breweries Limited. Bado nkogendra tolega. So in the meantime, ebandi yigante tubona igatura la chezo anyway, korai guga nate viguga na kinto buate KISII comedian and Nyamira comedian. Wono tigatura ra KISII comedian. Mami oronga yale. Mami oroga chibweva atinda Wane vinte vyema atamu amoiro vuruka nilige vinge onyure taskalaga onyure Guinness onyure balozi mamioro ngayare njugo cha mamioro njugo cha nonya kore igo nchua igo cha bakorore wono honta tutura ranga omonya kerogo no arega bado. So, juga. Oh no. Babuji, welcome to the party. Karibu sana Babuji, omusayansi. Karibu sana. DJ Darius, all the way from the Standard Media, right? Inki kovuga tali tanga niga. No kuratiga wono before tarakuana omuntu matemo buga ntego kuana nere MC Dudus nere moiguana ine wono ntobugate Oriata aije gaiga Ororio Nyamira comedian Nyamira comedian na KISII comedian abuge togwa ku 10 nil abuge togo kogontu mpaka 90 Nyare songa yare Nyare son chuko chora terenaga Nyare son chua terenaga Nyare so tenga nero Nyare son chu Volti gotin kore tio mo che goro So oh no Oyo nere Oyo nere Nyamira comedian KISII comedian Goratiga Egente ke vatu akiravanda Nyamira vaire gente Moroti na kikwaboli na kyogo sumairi gavuno mogenge nje musacho yu na kyogo sumairi gavuno mogenge security nende mware kondigere Nyamira nojo nango songerurwa oche security nende Nyamira abu bajire enda Nyamira indutoroche kaina baga kabebisora aba murabebisora mwako mitombu yole nkaba buya nkaba bagusi njarande tindari kende korwa East Africa puri wali limited
Ngakinda abe buyege kogera. Security mutale gonkonya nyamira ngo fami gunde. Kwa hoteli yete bwa security. Naje nabu. Aya, my personal security deal. Personal security Rwanda. Muchire. Rwanda ndo seli moto ya. Ochire. Ora tigandiri nere. Bono ma tenje nyamira ngo tara na security ya ne 24 hours. Kirwanda. Kirwanda ka bande. Kirwanda no more. Kirwanda vera iga. Ngo kunu ya na kwarigereri. Moisio yo naye ya utambete buno moringa more roje. Nande kwa guntu ataberu roje. Roje na nyamire kwama. Ine county e kwama. Moye itororera maje nande moye mungwaneri obuoyo. Ngaki yako nyagosoka soka igabune ya mukuno ma korona e joke korasa. Ono moburera. Ono moburera ore morito. Omoburera. Asena jete South Korea ko chugo tiasa ko somera taekwondo ngakiara kore bon. Koru South Korea taekwondo. Osongo ndoje mubwato bakongwake. Omate ke mwaboiro moisia. Bona baisi ntunyamira aria. Ntoda de go jangarara. Omwaka aira nanse nkwa indagira. Ngenda nse. Binte byo begete muko kenda okeye. Nkeye ndagira. Ege kogera naye konyoko ndageri. Naye kwandera. Kwandera sana. Ukandera kabisa lakini ndekina atekire. Tokoira na nzere na nje nkwa ebintu. Onge bintu. Onye mojeje tanya ko nge bintu bisana nayo gocha gongonye. Omongina mojeje. Mongina mojeje ya bono rinde gentege kendesete. Bono kirigi akendesire. Imbwene tengoire nyamira abana mbale bajali aba Rwanda. Igokoro nganuga kemanyete genjera ke kendesete. Ninkeroje. Omongino minto ko zenindo chenjera gocho etaria. Ogoetie vuari okomoisa bia macha makendu. Na rora kabegete wifi kumbe nae kwa mobekerete motu. Omongina nje mongwane je wifi. TV elio korangi usi. Bono. Mwako minto. Alini nje binto bininkolete naenda masomo kwangete. Karante yona sima marieta onga gyogoroku. Njeno mugaka nyareso. Korurogoro karia se manga korua. Nyareso tenga rero. Igoti. Toro jino moisi kwa tumetero orarie gasora. No tiganda go tigero ratiri bona. Ero. Mosati. Kuni ngo gozebado. Naende chibesango gotomera mwako minto. Biyando jo kore bintu. Ajane serikali ugontumira chibese gusinga igoro. Moisi orende ngakirende ngokora. Kigwanso ometi nganda nyamira. Kinaenda nyamira. Amate no begete sitima. Utare gwita rugorore mama nere buna menyete. Nkyo gutigero mongino rugoro gako begesuntige sagwike. Amatobori atachwe. Otige bamura ba minto bachake kubeke meto mugondo. Bagotega chinguko. Nkyo kubutereze chitaya ga igarioka. Soka rugorari naro kunietai. Igobugete chinguru cha bagaka mbono chikwengwa. Nkwengete kare okenga mata. Lakini ende to kwengwa atane go chirogoro. Bono ngwata na mamere ngakiota etabe. Ngwata na go chirogoro manye konyora bana bange photocopy. Bono nje ko zene photocopy yao. Igoto ntageti. Ngagotaka. Igoto ntaiti. Ngagotaka. Gojinoye. Igoto ntaiti. Na kogorera pambas. Tia banta banene. Ngakogorera pambas tia banta banene. Epaika go. Na kogorera pambas tia banta banene. Igoto nsigeti. Paika ngwagorera mochechero. Mochecho mongina ngakiko mogorera nengo kwandebe. Ngwa mogorere jerereti. Ningorere mame paika. Kogorera moche. Okare ko maroga bane bintu bugate na biro bio. Bintu. Mwako mintu. Lenda Moteviara ngagantaka tukoroki koro twakwambira manganigika taranyora karo mwegere mbiki mboto egete getwakorire tokore egente ke giachire ngaigiana omade grati gango toramanya ngaikia akeigo omaete abana ba minto botambe isota go ikaransa bure ko aruabe ke kengerense arafu makuruoge jejerie
ekengero ukire ni gatu ukire nimi na ndo maito mugaka kagotira gwikaranza bua bono rindi kinaireria kengere kyo mwaka bono rindi magozo nje bugate Gonko na genda mubisiria ngobo Ganko genda guikara. Agende kiare. Ganko genda guikara. Bono Tiga muburi. agende kiare twakorire. egente kiarire Twakorire. egente kiarire Twakorire egente kiarire twakorire egente agende kiarire twakorire. No, magia kwa tarari kende. No. Hapana. Agende twakorire ncho mugaga. ya komoro siore komoro siore bosongo yabutire mono bosongo yabutire mono Ntate tokoreiga. bosongo Ntate tokoreiga. akeigo na kiere tu esimba erende bantu mbate konyeti bonga naende Ntate tokoreiga. bosongo tu yeti bongira Ntuko tokoreiga. Aye. Nyamira na KISII. No. Nyamira na KISII ntunabantaba mo. Dora koraiga. Yes. yes Ntunabantaba mo. Dora koraiga. Bono KISII comedian na Nyamira comedian. Bono gente kega kiarire kana ki ntunabantaba mo ntunabagusi. Togo kwaneke gusi. Nando togo korama gendro. Tari boygo. Tari boygo. Wa ngayo rati Kia kwa tara nyora kagini sikurua East Africa puriwari sirimete. Kia kwa kuru Nyamira. aje uizirite nia Ayere tangu ndetere noene koromu gose choni okominyoka. nteni kizizio Ndetere choni okominyoka nero ntakitega. mwako No tigaba ndetere choni okominyoka. Amaruari akoro kuchoni okominyoka. tuwae gwe oiri Ya eo irie yaki. eke miontori goto Ndetere maruari akoro kuchoni okominyoka. Onye tuma itiege songo orete choni woka. aje Choni ogotara. Ndetere Right. wanga marua East Africa purigwaris. Akoro kuchoni ogotara. Ndetere bwangu. Nyamira kane. Nje ene kenege suba okiamo cheche aje we leta kinisi ke miontori goto omwako maete abanga ngota kaore ba minyoka mate mapema ale aje omwaka njengo kulinda bako uruzi mbakora nje Baka omukungwa ndigero botuko naje kominyoki mochecho ntigerege sindereo kia na masoma otajie tibosa akie soma igobono tigankorinde lina igoro nande bikoro to bia pata chisogi sio momiro ya ko no narina Aya, nyo DJ, ni tende okominyokanza ngaki KISII na Nyamira tunabantaba mo togo kwaneke gusi togo koramba gendro asobuamo tunabantaba mo. aye So aye nyoraga na kito ikaranstiga iga me ya Windspark Resort katesi ye kampani ngima ya East African Breweries Limited watange taska yao ndo chumugambi ulige ntabu gatega ali ne Guinness ekina na kiwete kosoa ego sawa ya kabisa tali boigo mente yende nande ita waiter ongeza ingine wapi waiter ongeza ingine wapi waiter ongeza kwa ile meza ongeza kwa ile meza ingine ongeza kwa hii meza ayonsi pinyuranga na ki ekarokuwa nyure karigo gotanguna tukiona kazi kwa soko international Eningoriete que mankurume wate taska yao ningorie moche chago ntigerege sindereo tama ama tamburuka ama tamburuka ama atengo ama atengago eningoriete que mankurumeya que mankurume eningoriete que mankurumeya que mankurume omotwe poke que mankurumeya que mankurume aburuche que mankurumeya que mankurume omotwe poke que mankurumeya que mankurume aburuche que mankurumeya que mankurume aburuche que mankurumeya que mankurume me
bamura batano barenge kulisia bamura batano barenge kulisia bagatwa chinkumoni mama bagatwa chinkumoni mama bagatukoriege tukora bagatubana mato bagatukoriege tukora bagatubana mato linde chitoe mama bajekoria bosie mama eni muriete ke mangorumeya ke mangorume eni muriete ke mangorumeya ke mangorume omotwe poge ke mangorumeya ke mangorume uruche ke mangorumeya ke mangorume omotwe poge ke mangorumeya ke mangorume uruche ke mangorumeya ke mangorume me Akiwarai ningo yoriete akiwarai ningo yoriete tarigutiga kamo totoya tojokoria twesie totoya tarigutiga kamo totoya tojokoria twesie totoya eni muriete ke mangorumeya ke mangorume eni muriete ke mangorumeya ke mangorume omotwe poge ke mangorumeya ke mangorume aburuche ke mangorumeya ke mangorume omotwe poge ke mangorumeya ke mangorume aburuche ke mangorumeya ke mangorume me itwabana bake togende kanisa toigwiringana yomonene yesu engoko yabuga kwe inkiekorangeria ebicucu byaye yaminyoka buca kiria gitaigwiti yatigara abo ekeba kinyaca kiara chimbaba kiairege cucu Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands and stop. Bumaene tengarero. Wanitunda bana babasungu sendwendo wanitunda bana babasungu sendwendo abana baya bana nyanjete abana baya bana nyanjete bana sungusya Mumaene tengarero Mumaene tengarero Antivirus Homo science eyende
tutti ricamatà. Ove, ove. Simugiunya mire konega kiaveire. Simugiunya mire konega kiaveire. Arigetengereire mojije, ombwadisie. Arigetengereire mojije, ombwadisie. Saragi nyaramba mojije, ombwadisie. Kibirigo nyamira mojije, ombwadisie. Kibirigo nyamira mojije, ombwadisie. Buku ya manene tata, tumara mwensie buku ya manene tata. Sama chiko manena moete musa, chiko diagata no to soma, skawa ibori, yamate osipio yesike, erindo sikwe, no metero amatuko wagima, no monguruwe, no metero amatuko wagima, no monguruwe. Umuroyo magatinga weborie segi, umuroyo magatinga weborie segi. Kovera ngaine twe no morugi cheni, kovera ngaine twe no morugi cheni. Karuseria tatu ngavochianga, kaja ke segi. Karuseria tatu ngavochianga, kaja ke segi. Mamuma gagacha komokania, ekabea ye. Mamuma gagacha komokania, ekabea ye. Kaminyokia mamuma bebirundo, akamubata, kamubatera chibando mugondo, ororoboka. Kamubatera chibando mugondo, ororoboka. Karangeyo moru ya yengae, cheni. Karangeyo moru ya yengae, cheni, cheni. Etero moro wango ngitenya cheni. Etero moro wango ngitenya cheni. Akenya, Kenya, Kenya gina, evitari. Akenya, Kenya, Kenya gina, evitari. Okumio kone no momura, ogoita mama, oito muy bori unegiti. Sana, muito muy bori bunegiti, sana.
oita mamumindoi. Adirega, oita mamumindoi. Adirega, ogakenya mamumindoi. Adirega, ogoito moi borie. Adirega, ogoito moi borie. Adirega, ogoito moi borie. Adirega, abese que va maquiaya. Adirega, abese que va maquiaya, baba. Yeah. One, two, three, kamata. Yeah. Ingaki yesuguku mama, itegerera moiwe. Ingaki yesuguku mama, itegerera moiwe. Asikari bagaja seito, ebakawata mama. Asikari bagaja seito, ebakawata mama. Tata, minto, etigato guatie mama. Tokai mukana tata, minto, etigato guatie mama. Tokai ka polisi, minto, tokanyora basikari. Tokai ka polisi, minto, tokanyora basikari. Kaboria basikari, afande, kaba, aimangirera mama. Kaboria basikari, afande, kaba, aimangirera mama. Mukamu bwata kaka, mindo. Mama, Ukama wata tata, mito, arera wata mama. Esugu kwega kuba, seito, panasungu siekolera. Esugu kwega kuba, seito, panasungu siekolera.
Kamata. Okorara kwa ye nyamu
batyo bakamuyira kinyagitari Kenya korine tachiana buena korine tachiana buena bakamuyira lya kabulongi KISII chenero nabaigogaria tabaka Kendu misheni amaelio nyiu nyanza era gatimo kakaira na gochaboye igari sikimu esikimu chebi ngombe esikimu chebi ngombe mayondo Olega kinga kone kiek Moga kanyamuno era kagende mitingi Igaria bosongo disi Abanya kambani abe kambani nyabuye Olega kinga kone kiek Moga kanyamuno ekero barenge mitingi Era gakanse abantu bagaichana Agamo minyo kia busongo KISII chenero moeria gasirera bwelio moeria gasirera bwo Iabana baye nyangono Ururu bakarera na mayanda Tato mito sirire amanyinga mwanya banto Iamanyinga mwanya banto Omoruya yebigaeli Kanyoro siriro mutira bana bakie Abayuri bebigaeli Omuga kanyaguku na mamu mwabo kenyuri Ururu bakarera na mayanda bakarera na mayanda Arani Nabo baimo que tenende que bago ikoge moga ari bakanyorana n'abana bamwe abo bose pi naende mba chikanete Kamuta karera tatae Kamuta karera tatae Oronya karera tatae Oronya karera tatae Edina karera mamae Edina karera mamae Maosa karera tatae Maosa karera tatae Heru Lineti Omoga kanyamono nereta tomwawo Omoga kanyamono nereta tomwawo Omungina karani nerema mumwawo Omungina karani nerema mumwawo Ima osonoronyi Nababa nabaye
Imo sonoronyi abana baye inyanjo kachae abana baye inyanjo kachae abana baye Tiri kamata. Ni hadi asubuhi. Hadi asubuhi. Yeah. Yeah. Aronadi. Exani. Asal sini. Sababu tigabano je motero nyario nyakwebo munyagetaria omuntu wachitabando ano sababu tigabano je motero nyario nyakwebo munyagetaria omuntu wachitabando nanyamo kwana nakinje gotera boira bantu bakwete tarigo tiga baminto tarinje ngwanja amakwiri baito niga koira bantu baito barabarunge minto muiwe tuatigara no bororo Yagera baito, nenyoro yo mito chire jena motera obuya waye, kosobo be waya wate. Isani gosoka, ahange barara mika bate barisio tuatire, nechisani chama kweri. Abantu unaba, baya batana gokwero anabo konyora bago kwana, mangana unaya. Korindo monene, yasao itore igoro na bonjore bonyanyore. Kweri unaya sobo Kone yasao itore igoro na bajorere bayanyore Makweri unaya sobo So wengi minto Onyari koro anyaramba bosarage inyarambe chiro Lokesheni kia wanyaru Aso wengi mito Onyari koro anyaramba bosarage inyarambe chiro Lokesheni kia wanyaru Onyari baterie
nigasomete nyanguge pure Maria gaita kagenda musojo kanino akora musojo asoe kosi Nairobi obonyagetaria we mutisi Nairobi jembaterie kaite kusiyo asoa mono nyamira nyagetaria kowenia bantu eseme ya nyamira aiga nyamira onyari no amenyire kowenia bono abatabange abange tabare Pati mbaya onyari bona karwara gasinya kowena gaita Kenya sinya getaria ngechosi Atumanya mira getemba mona Kenya tatogoto yosia gasinya bono kairani wagucha boye Atumanya mira getemba mona Kenya tatogoto yosia gasinya bono kairani wagucha boye Nabaigo tachitarara toroni muigwa karora mbuya Tigate masekenyeji Keraira naka Nabaigo tachitarara toroni muigwa karora mbuya Tigate masekenyeji Aige kenyeji Nabaigo tachitarara karora tiga irane boye Uroiro wangire Omuru iribaye Mwanya banto ya muite toñario nyakweba bakamuhunia Obuya boye buka Togasiri moto, orenge gochago konya, bagira ngonya ramba yeto, nabaigo gusi engima. Epore sana, chuisi ke mundo nyari amonaba, naba osi, abunyare ratigete. Matema sana, otema yeko barwena, banaba o bagente shure, abunyare ratigete. Epore sana, chuisi ke mundo nyari amonaba, naba osi, Abonyari tigete Dame konyari Carolino nyari Amona carecita Toroto nyari Nabaigo Sicilia Okawatimu nyari Sekera yo morende baseboke Asomo chuyo Bonyari umunyagetari Tigango tige Choisi amona mayata yo mogako Charisio nyari Omano rengo nyakueva Tigango tige Choisi amona mayata yo mogako Charisio nyari Omano rengo nyakueva Fini, kia baba. Eva Carrera. Eva Carrera, Eva Carrera, Habana vaya Eva Carrera, Eva Carrera, Eva Carrera, Abanto Eva Carrera, Eva Carrera, Abanto Eva Carrera, Eva Carrera, Eva Carrera.
One, two, three, kamata. Masai. Ah, yeah. I see. Hey. Ogira na mungare tuwate gita togotera. Ogira na mungare tuwate gita togotera. Yobono togotere sabaria tuanyete bunyunyu. Motinyo kane mwiwe tare moja diseni na ine. Banyora keni yaro achoki oiga mukima. Kenya gato genia sejere ya masikani mwiwe. Kagera tokarara bunyunyu mpaka bono mambia. Kero wakimambia tokangea kuira na guchinga. Gakitororo geno jera tokanyora na nadina. Amona ke muntu abana babunyunyu mwiwe. Takangamara bundida amona ke muntu. Bagatero tugana nire moche seito goto kwanya. Erine moche mo mañana mona baiburi baito. Erine moche mo mañana mona baiburi baito. Yeah! Tokabangiza bari kogenda bono sobotina. Tokabangiza bari kogenda bono sobotina. Amona ke muntu buna toigwana nete togende. Togende mpaka sobo tuchiko mañana na baiburi. Kakitororo gendo kogende sabari ya bunyunyu. Tobaikanyamira tokaigwa bairiro bogenki. Orioko irobo genki no mobuye bono bwejisani. Ebaga tuite mioyo kogende sabari ya bunyunyu. Tokaira na guchinga togachaka bona masoezi. Kamuna tawabu bune sabari bono yare. Manuka rosa wagateba tiga toya kwane. Dina na ke munta mangano yosina yo genki. Dina na ke munta mangano yosina yo borimo. Sabari yeto buna to bangete jera tore gocha. Sabari yeto buna to bangete jera tore gocha. Hey! Ya ye! 1, 2, 3 kamata. Masai. Wase wamesema nipewe mzinga hapa. Fanya kama kawaida. Hey. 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 Nae ba. Toliko sori. Tigora saverua. Tigora saverua. Tigora saverua. Tigana raboriga. Kwani onde naende tayorega igo maete go sabero muzinga. Ngo maete. Ngo. Ororio yo. Oyo. Onoma gani gusi. Jugo chabanoga. Jugo chaga. Asabere gendeke. Mubekere iga. Mubekere li kondo liria. Ntange microphone yende. Tange microphone yende. Ngaikiaru kwanza. Oh, sawa. Okay, kebekera anga masabali tangani. Gisokoro cheito ndagereye
terindi twanyachakire no era abukorokare twatebire mbuyanga corona yachire bono tuli free togotenga buya nande bunete nenega nitwate nengenje kabreye Analia. togotenga nengenje kabreye togoenda aliga Ehe. ndogwetana nanda bakungu batosikie negere tukoli ndagere yento tantana nande twajite koligie etoigorere bisio tunyeri ngora dende lakini insai kama chukoro ndundori gocha abo ndori gocha monyu lakini ndori gocha abo eto bere buya mbuya mono etoigorere bisio Miyamono sana. Sivi yango jisokoro rende. Now, koraiga. Umuzingo yono yo kwasa. Kwasa timaitingana kiga komentu muzingo nde. Chiza. Iga komentu ekote nde. Chiza. Gosi iga komentu gento kieke iga.